Watch. Today we are with Mr. Vicky K. Jimo, the president of the Kin Hornet Football Club, as well as the president of the Zunheboto Range Students Union. So we'll gather more information from him with regards to the Dr. K.C. Nihoshe, which is being scheduled to be played on 22nd of November at District Sports Complex Ground, Zunheboto. So we'll gather more information from him. So before that, I would like to ask some few questions to Mr. Vicky with regards to Kin Hornet. So when was Kin Hornet established and what was the motto of the Kin Hornet Club? First of all, I'd like to thank NLTV for coming. Thanks to Almighty God for giving us this precious day. And this Kin Hornet Football Club was established on 2020, 11th November. And our motto is towards goal. Isor morom para ami khan second Winter Cup 2021 te champion hoi kena ase. Aro fourth Hesku Memorial Trophy te runners up hoi kena ase ami khan Kin Hornet. Ami young generation khan ke kobole tu ami khan Kin Hornet Club form kura tu any football karne nohoi, hoile bi kiba alag bi sob activities kore. Aro itu nimite young generation khan karne sob manu puri kena government service pabole nohoi, hoile bi kunba manu tu itu sports line te eni tai khan nijor la nam ucha kuri kena jabole itu karne motto rakhi kena ami khan Kin Hornet Football itu club tu kholise. Aro itu nimite ami khan youngsters khan ke loi kena aro aji bi itu first Dr. K.C. Nihoshe Trophy te participate kuribole ase koi kena sob manu ke janai di ase. Sob manu ke bishi thanks dibole ase itu. Kile mani ami khan 2020 te club form kuri kena aha aji tak kiman individual societies aro sob manu, bosti manu aro alag bosti manu, bahar manu khan bi ami khan ke donate kuri kena youth khan ke age jabo karne ami khan ke financially, mentally, physically sob te ami khan ke help kuri kena ami khan ja ase. Aro bishi thanks dia ase. 2020 para aji 2024 tak kiman individual nohoile societies khan, organization khan ami khan club ke modot dise, bishi thanks dia ase koi kena janai dia ase. Itu Kin Hornet Club koa tu khali football laga ase na dusra planes khan bi ase apni khan laga itu motto tu? Itu Kin Hornet Football Club ase. Ami kobole tu ami khan main focus tu football te de. Aro koa nishina dusra activities bi any chance paise koile ami khan kuribo koi kena itu bi janai di ase. Aro ami khan la Kin Hornet la motto tu towards goal. Kile mani towards goal koa tu itu football la goal, khali football la goal nohoi. Hoile bi life te manu tu ki ki hoile bi goal thake. Itu karne itu towards goal koa tu itu goal achieve kuribo karne itu motto bi towards goal rakhi kena ase. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.